Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Fair Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Mas spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa indang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinut ang big Milo Patsy Grocery Card! Basa mo! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big! Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR or permit number 1470 series of 2020. Milo. Buy big. Save big.
with new Milo Champion Sulit Pack. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051 CA number 071 series of 2020. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 13 minutos pasado alas 5. Paray na hapon mga tugang uya po ang mga baratang unyan para sa aga, digdi sa Radyo DZGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal, enot sa PBN DZGB sa mga baratang unyan para sa aga. Kinabi kan Department of Health na nadugangan ang kaso nin mga variants kan COVID-19 sa nasyon base sa genome sequencing kan Philippine Genome Center. Sa endang sinabi na nadugangan in 187 kaso ang alpha variant, 142 sa beta variant cases, 12 sa delta variant cases as in 12 man sa P3 variant cases. Idinugang pa kan DOH na ang mga dugang na variant hali sa pinakauring grupo nin mga sample na naipairarom sa genome sequencing kan UPPGC. Tangunyan, nakapag-sequence na nin total na 8,930 sample ang UPPGC. Pinarumdum kan DOH ang publiko na mantang pinapakasog kan gobyerno ang healthcare capacity, ang minimum health standard asin pagpapabakuna, ang mas maray na defensa o panglaban sa anuman na variant kan COVID-19. Nag-abot na sa nasyon ang panibagong batch ng COVID-19 vaccine kan Sinovac. Mga alas 8 ka sa bagong aga kan maglanding sa NAIA ang eroplano kan Cebu Pacific na nagdara nin maabot sa 1.5 milyon doses nin Sinovac vaccine. Ang panibagong supply nin Sinovac at personal na sinabat ni Health Secretary Francisco Duque III as vaccine czar Carlito Galvez Jr. Miyaras tanto, dagdag na bareta ulit dyan sa luwas, si Luwens Barsana. Luwens, kamen. Dahil nagpupuknat ngunyan si Congressman Alfredo Pido Garbin kan ako Bicol Party List sa pagtao ni ayuda para sa pamilya sa mga manlain-lain na barangay, partikular na digdi sa Legazpi. Ini pagkatapos naman utara naman kan DZGB News na kan mga nakaliis na aldaw, ali si Garbin sa Barangay Bunga, Barangay Istansa, Barangay Tamauyan asin iba pang barangay. Tangani ng malantop ang bilog na 70 barangay kan Legazpi na matawan na nin siring na ayuda. Susug kay Garbin ini aloy ng pinagigibo kan ako Bicol Party List. Asin nan sa iyang eksplanasyon, kaya niya ini pinagigibo, asin nara Congressman Saldico, dahilan ta sa Legazpi na namundag, ang nasambitan ng grupo. Kung kaya sa ngunyan, susug kay Garbin, magpapadagos pa ang mga manlaylay na programa, tanganin ng makatabang sa mga tao, asin sa iyang pangapudan, da isa na paghaluan ni na politika an asin pagtawanin Malaysia siring na sitwasyon, dahilan tasinda nagtatabang man sana sa kapwa ni Legazpenyo. Dagdag na Bareta, ako po si LBB. Miyaras tanto si Ans Galero, may dagdag man na istorya. Ans, kamen. Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol na digdi sa syudad kan Legazpi ipinagkondusir ang national launching o national project launching kana kapit bisig laban sa kahirapan comprehensive integrated delivery of social services o kalahi isid additional financing. Ini sinabi sa nangyaring pagtelefon ni Direktor
Leo Quintilla, an OIC Regional Director kan DSWD Bicol kung sain, maswerte daw an Kabikolan na apera sa digdin ikinundusir ang national launching na pig-atendiran kan man nainlain haralang kaun opisyalis kan gobyerno. Kasabay man ang Kabikolan sa nakaresibinin grant kung sain 39 naman na mga municipality o kaya mga munisipyo sa tuyang rehiyon ang makakaresibinin na asistensya pinansyal sa paagikan na sambitan ng programa. O 700 o kaya 720 milyon pesos ang ipinag-alokar na pondo kan gobyerno nasyonal, partikular na kan DSWD Central Office para sa 39 munisipyo digdi sa tuyang kapalibutan na makakaresibinin man lain-lain naman ang programa sa Lindong kan Kalahi Siege. Ang probinsya kan Albay, igwanin 8 dugang na munisipyo, 3 sa Camarines Norte, 11 sa Camarines Sur, 3 sa Catanduanes, 9 sa Masbate at 5 man sa Sorsogon. Sigun kay Quintilla, gagamiton ang pondong ini para makapagkondusir pa mas mahiwas na community and identified projects, lalo na ang pagtutok ng GAD sa Disaster Response Operations Modality o DROM na ngunya na talagang pwedeng mapakinabangan man sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Sa ibong nalado, sinabi ni DSWD Secretary Rolando Bautista na dakulang kumahan man para senda na mahiling ang Bicol padagos na nag-uswag sa tao kan mga kalamidad asin iba pang mga krisis na pinagampang kan mga Bicolano. Apera kay Bautista, nag-attender man sa nasambitan ng pagtilipon si Undersecretary for Operations Attorney Amy Torre Franca Neri, kaon man si Kalahi Seeds NCDDP Janet P. Armas ang National Program Manager kini asin iba pang mga darakulang personahes didi sa DSWD National asin DSWD Regional Office. Dagdag na Bareta, hal ito man sa pinag-atenderan na event kan DZGB may kinaraman sa DSWD ang Galero DZGB. Miaras tanto 12 pang local cases nin mas nakakaulakit ng Delta variant ng COVID-19 nanotaraan sa Pilipinas na nagdara sa total na 47 na. Kinabi kan Department of Health na tulong kaso nasa Metro Manila, anom sa Region 3, 2 sa Calabarzon, ason sa sa Kabikolan. Sa indang sinabi, na ang gabos na kaso pigsasabing narahay naman alagad ang resulta iyo ang kinakaipuan pang ma-validate kan sa indang regional asin local health offices. Sa ibong lalado, kinabi kan DOH na sa 47 Delta variant cases, 36 na anarahay, tula nagadaan, mantang 8 ang mantenidong aktibo. Nag-abot na sa nasyon ang sobra 500,000 na doses kan Pfizer COVID-19 vaccines. Naglanding sa Macta na Cebu International Airport sa Lapu-Lapu City ang shipment kan nasa 511,290 doses kan Pfizer vaccines alas 6:45 kasubanggi. Ang mga bakunang binakalkan gobyerno lunadanin na DHL Aviation Flight LD 457. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., nasa 51,480 doses ang ididistribuir sa Cebu. Ang natatadang 459,810 na doses dinara sa Manila lunad naman giraray ka nasabing flight asin naglanding ini sa NAIA Terminal 3 alas 9:20 nin Banggi. Ang 51,480 doses ng Pfizer ipapadara pa man giraray sa pagi ka nasabing flight pasiring sa Davao City kasubagong aga. Sigun kay Galvez na direktang ipinadara kan Pfizer ang sa indang bakuna sa tulong main hub sa Luzon, Visayas asin Mindanao para mamantinir ang efficacy kaini. Apara sa Pfizer, ang China mapadara ni na 2.5 milyon doses ng Sinovac ang ngunya na aldaw asin sa aga. Siniguro kan Malacanang na makakaresibinin ayuda finansyal ang mga apektadong residentes sa mga lugar na nasa erarom kan na pinakamaigpit na quarantine status. Yan ang pahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque sa pagsasabi na nasabing grupo dahil nalilingawan ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa sinabi na ayuda finansyal itatao sa tamang panahon. Nasa enhanced community quarantine sa God sa katapusan kan presenting bulan ang Iloilo Province, Iloilo City, Cagayan de Oro, asin Gingoog City dalang sa pagdakol kan kaso ng COVID-19. Sa hintanawan ni Duo na day pamanin final na desisyon mananangod sa ayuda alagad enot ng pinapasiguro ni Duterte na daiman ipapasunod ang ECQ kundi ikayang magtao nin ayuda.
Pighahaaditan kan World Health Organization o WHO na ang Delta variant kan COVID-19 maging dominant strain na enot na detect sa India, iyon ay rehistro na sa 126 na teritoryo sa kinaaban. Sigun sa WHO, piglalaw manamala ko pa ang Delta variant sa manibaybang parte kan kinaaban sa mga masunod na bulan. Ang Alpha variant na enot nang nadiskubre sa United Kingdom na irehistro na sa 180 na teritoryo. Ang Beta variant o South African variant na irehistro na sa 130 mantang ang Gamma o Brazilian variant iyon na sa 78 ng nasyon. Sa rikas kan paglobo kan kaso, posibleng magsobra na sa 200 milyon ang kaso ng COVID-19 sa bilog na kinaaban. Ang pagitaas kan kaso, kausa kan apat na factors. Mas nakakaulakit na variant, pagtoros kan health measures, pagitaas kan na social mixing as inadakulang numero kan mga taong daipan na bakunahan. Tinawanin doon ni Senate President Tito Soto na pigdalauman niyang malatag si Presidente Rodrigo Duterte ng COVID-19 roadmap asin malinaw na pananindugan sa isyu kan West Philippine Sea sa ultimong State of the Nation Address o SONA kani sa masunod na semana. Tayong sinabi na ang kinakaipuan para masundan man kan masunod na administrasyon. Idinugang pa ni Soto na siya nagdalaom na madangog kay Duterte ang malinaw na pananindugan sa isyu kan West Philippine Sea, siriman ang war on drugs. Para kinipig dalauman niya ang mas dakol pang legislative priority asin mga lakdang na mapagayon sa buhay kan mga Pilipino. Igaaram pa kan Department of Health o DOH kung igwang local transmission kan Delta variant sa nasyon. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kapag sinabing local transmission, igwang koneksyon ang mga individual na nagkaigwanin Delta variant. Mantang sinabi man ni Dr. Ronjin Solante na posibleng nangyayari ang local transmission kan Delta variant. Siniguro ni Solante sa publiko na ang mga individual na fully vaccinated may hababang risk sa Delta variant. Tiwala si Defense Secretary Delfin Lorenzana na mapipirmahan sa termino ni Presidente Rodrigo Duterte ang sinibapang dokumentos sa pagkakaigwanin Visiting Forces Agreement sa nasyon kan Estados Unidos. Enot kani kinanselar ni Duterte ang VFA matapos bawian in visa si Senador Bato de la Rosa. Ka Nobyembre 2020, sinuspender ni Duterte ang terminasyon sa VFA alaga din pinalawig pa nin anumpang bulan kan Hunyo 14. Ipinangapudan ni Senator Nancy Binay sa Department of Health o DOH na importanteng paghandaan kay ang posibilidad na maulakitan o ma-expose sa COVID-19 na Delta variant ang mga healthcare workers sa nasyon. Sigun kay Binay, importanteng magkaigwanin praktikal na lakdang ang ahensya para masiguro na protektado ang mga medical frontliners maski pa ini mga bakunado na. Dagdag pa kan senadora na ini dahil ang nasabing sektor iyon pinaka-expose dahil high viral load ang mga ospital na sa indang pinagtatrabahuhan. Katakot kay ni, tinawanin doon ni Binay na sa hampang kan patakot kan Delta variant as in iba pang klase ng virus, dapat higpitan pa ang border controls as in pugolan ang pagbagsakan healthcare support system kan nasyon. Nagapilar ang Bureau of Internal Revenue na magbayan nin buwis tanganing malikayan na masangatan nin kaso. Ini ang sendang apelasyon matapos aprobaran kan Court of Tax Appeal ang sarong Judicial Compromise Agreement entry kan BIR Sin Relief Philippines Incorporated sarong Health Food Store. Nagprotesta na sabing kompanya sa 10.3 milyones pesos na deficiency tax assessment kan 2004 kasabay naman ang income asin expanded withholding taxes nagagad nin out of court settlement ang kompanya tanganing matapos na analoy asin mahal na court litigation. Day pa man giraray pagrekomendar kan health experts ang paggamit ng booster shots para sa mga fully vaccinated laban sa COVID-19. Tinawanin doon ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na kulang pa ang mga ebidensya para sabihon na kaipuanin booster doses. Tinawanin punto ni Vergere na dakol pang Pilipino anday nababakunahan. Pigahalat panindan, resulta kan pag-aadal na ginibo kan Department of Science and Technology o DOST may kinaraman digdi asin na maging sa mix and match kan magkakaibang COVID-19 na vaccine brands. Ang nasabing pag-aadal aabuton ng 18 bulan.
Mientras tanto, sinabi ni PNP Chief General Guillermo Eliazar na kadaklan sa mga informasyon sa drug war abuse na imanin suportang ebidensya. Tayong sinabi na padagos manggiraray ang investigasyon sa operasyon kan mga pulis. Idinugang pa man ni Eliazar na nailing ninda kung nata nagkapiraso na ang napapadusahan dalanta ang investigasyon base sa ebidensya as sinanotaran man ninda na ang kadaklan kan mga kaso dainin tamang ebidensya. Sa datos kan Philippine National Police, nasa 5,655 police drug war operation na nagresulta sa pagkagadan kan mga sospetsados. Pinatanidan kan PMA o Philippine Medical Association ang publiko na padagos na sunodon ang healthcare protocols maski panabakunahan na kontra COVID-19. Sinabi ni Dr. Benny Atienza, residente kan PMA, na dapat ang magkampante ang publiko lalo na may mga nagbubutwa na variant kan coronavirus arog kan Delta variant. Dakol man sindang nahihiling na nagatanggalin mask, siring man in face shield as sinday nagsusunod sa health as in safety protocols. Sinabi pa ni Atienza na nagpuon ng magkuanin mas dakol pang doktor as in medical personnel ang DOH bilang preparasyon sa posibleng surge o pagitaas kan kaso ng COVID-19. Mientras nag-apilar man si Atienza sa mga magurang na kompletuhon ang bakuna kan sa indang mga aki kontra sa iba pang helang. Tiwala si National Security Advisor Hermoenes Esperon na ipagpapadagos kan masunod na administrasyon ang National Task Force to End Local Community o kaya Communist Armed Conflict. Tayong sinabi na kinakaipon ining ipadagos kan masunod na administrasyon dalante ini konsideradong national problem. Idinugan pa ni Esperon na dahil siya nakakailing nin rason kung natataday ini ipagpadagos sa pagsasabi na pwede ning baguhan nin pangaran alagad ang proseso asin sistema dapat imantinir o mas lalo pang pakusugon. Nagko-coordinar na ang DSWD sa local officials kan mga lugar na ipinararam sa ECQ dahil sa pagitaas kan kaso ng COVID-19. Siniguro ini DSWD spokesperson Irene Dumlao matapos na sugoon ni Presidente Rodrigo Duterte may kinaraman sa ayuda sa mga residente kan Iloilo City, Iloilo Province, Cagayan de Oro asinan Gingoog City, Misamis Oriental. Sa katunayan, ipinahayag ni Dumlao na nakipaghuro na ang DSWD Region 10 Director sa mga alkalde kan CDO asinan Gingoog City para sa tulos na pagpapadala kan food packs sa mga apektadong residente mantang nakapag-distribute na sindanin ayudang pagkaon sa mga taga Iloilo City. Pigpaplansya naman ninda ang mga marisibinin financial assistance. Yan mga tugang ang detalles kan mga bareta ang unyan para sa aga digdi sa Radio DZGB. Sa pangarang kan mga pagiriba, Manito Tanya sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Francia may Borras. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sendong pagantabay. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kit.